Ну что ж, с наступающим вас! И сегодня будет последняя поделка в этом году. Я думаю, ограничимся всего одной, поскольку уже без толку делать их по несколько штук. Думаю, можно сделать главный символ Нового года. Это украшенную елку. Давайте начнем. Ах да, забыл сказать, все это добросовестно скоммунижено с ТикТока. Just happened. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. Вот такая елочка у нас получилась. Кстати, выглядит она очень симпатично. Вот если бы у меня все же был двусторонний зеленый цвет, это было бы еще лучше. Потому что если смотреть снизу, то это уже не елка, а что-то другое. Ну, вот такая, в принципе, она получилась. И получилось вполне хорошо. Опять же, просто вопрос цвета. Ну, на этом сегодня все, дорогие друзья. Вернее, в этом году уже все. Всех с Новым годом! Я не знаю, как рассказывать вот эти поздравления, я не умею их как-то обобщать и прочее. Просто с Новым годом! Здоровья, счастья и всего хорошего. Ну, мое предсказание. Следующий год будет объективно куда хуже, чем этот. Пока!